Neuze Théo en deus bet ar mennozh evit Lipdub? Ya, evit ur raktres e klevelet e oa gant Anaël ha Camille ha Noémie. Setu. Ah non, ne oa ket Noémie. Nino, setu, ha Juliane. Neuze klevet, enfin, gwelet 'moa dija videoioù eus Lipdubioù war internet ha plijout a rae din e soñjet 'm eus perak pas en ober. Ha neuze hirio e vo kroget neuze gant al Lipdub? Hiziv e vo klasket, digarezit, trugarez. Hiziv e vo klasket ober unan, da'm soñj ez aio en-dro. Mais bon, on n'est ket sur c'hoazh. Ret eo goulenn aotreioù evit ober traoù ha n'int ket a zo difennet normalement. Da skouer? Da skouer mont war an diri du-se, ne c'hellont ket gwelet eus amañ. Pe mont e-barzh ar self e-pad m'eo serret. Mais mont a raio da'm soñj. Prientet hon eus mat an traoù, graet hon eus ur seurt plan, ur seurt hent ha tout. Mais mont a raio da'm soñj. Ok. Hag pe amzer bado an abadenn? Pegeit e pado ar ganaouenn zo peder munutenn, neuze klasket hon eus ober peder munutenn a video. Ha petra eo ar ganaouenn? Ding Dong Song eus Gunter. Ok. Trugarez Scott. Trugarez. Setu amañ tout an dud o prientiñ Lipdub. Saison Oaled. Mais tu zo mont aze ivez. Neuze demat tudoù. Demat. Neuze petra rit e-pad Lipdub? Ben, kanal hep kanañ hag dañsal quoi. Ok. Hag ar pezh zo diaes barzh ar playback a zo ar fed ne reomp ket frammañ ret eo ober Un one shot. One shot, setu. Ok. Pleustret ho peus dija? Ah non. Un tamm Bah, wech. Yo, der, un tamm. Lec'h m'eo ret dezho mont. Goulennit anezhi. Thomas. An holl o deus ur plas normalement. Evit ar pezh eus a sell eus ar plasoù, goulennit digant Anaël. Constant. Piv all? Vas-y Constant. Corentin, Coco. Ouais. L'heure morte? Yep. Amañ. Ok. Te vo du-se e-kichen ar seier? Ouais. Ok. Ober a ri Nino, Nino, ober a ri Deep in the night. I'm looking for some love. Ok? E-barzh ar skalieroù, ya. Me gwelet ur... Sterenn Marine. Sterenn ha Marine. Sterenn Diradoulou, ouais. Ok, Marine, ok. C'hwi ober a rit la, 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 e-kichen ar sal daou, ok? Ar c'hamera gant Tanguy Saner. Ok, Enora. Tanguy Saner. Tanguy Saner. Amañ eo an dra e gwer. On arrive amañ, ok? War-lerc'h, normalement on eo a Marzin, Davy, ha piv er Boubelen? Nino. Nino. Devine ket amañ. Ouais, bah Marzin ha Nino. Marzin? Claude Coco ha Youn. Yep. Pa sellont ouzh ar Boubelen, Ouais. c'hwi dont arrive ganin e ma c'hein, ha mont a rit d'ar d'an nor. Juliane. Nino. Camille. Le labour a zo me spont. Mais croyez-vous gant ni ar gwella pe an Voilà, voilà.